Kuki Khutlai paiba Singna Meitei meeyam Khut Thahaloi karigumba Khut Tharaklabadi numit nigi manung Manipur Dagi Takthokkani haibagi chap chaba phirep ama Manipur meeyam piba ngamlabadi khul ngakpa Singna shijinnariba Khutlai sing mama oibi Singna Governor Sinage haina AMKIL President Lourembam Nganbi akan wafang thunakle Hauzik lamdam asida oiriba phibam asigi matang ngasi lafel patnaiba All Manipur Women Social Reformation Development Samas Nupi Samas Office pangthokiba paugi mifam amada wafam asi mahakna thangkibane Apunba Manipur kanba imadop AMKIL All Manipur Women Social Reformation Development Samas Nupi Samas All Manipur Tami Chumi Apunba Nupi Lop Tami Chungme Nongchup Imphal Palem Ima Apunba Nupi Lop Nimpal Nongpok Lengak Apunba Nupi Lop NLANL Apunba Nupi Lop Anol Bisnupur Thaubal District United Women Development Organization Thaubal Ima Manipuri Chanura Lesem Marup Macha Lema Iraipak Inat Chanura Luina Shilon Ichal Extrajudicial Education Victim Families Association Manipur IFAM Khairambat Ima Kaital Samgat Sagat Balup Amade Khairambat Ima Kaital Oibi Welfare Union Punasin to the Panthokiba Paugimipam Aduda AMKIL President Lourembam Nganbi Hai Housing State as the President Rule Thamjilaga Khul ngakpa sing Phabagi Thabak Chatharaklibak Ase Yaba Ngamloi Mama oibi Singna khul ngakpa Phaba Yaroi haina lauriba ase maram chaba amane khul ngakpa Singna Khutlai pairiba ase kanana pahenkibano haibase aikhoina khangba chume Mapaldagi lo kaina changlakpa mitop Singna lamdam asida lan taraktura mijam miyamgi punsida sinarakpa amade iramdam ase munnaba honarakpadagi thauna faraba khul ngakpa kaya chongthoraktuna iramdam ase kannaba honarakpane khul ngakpa Phaba Yaroi haiba phirep ase lamdam asegi mama oibi singi phirep ne phirep ase India amadi Manipur lengakna khangadabane Hauzik lamdam asida oiriba phibam asegi marakta karigidamakta Manipur Governor na numit nigi manung Khutlai pikhalau haina hairaklibano Governor na khul ngakpa amade Manipur meeyam dagi Khutlai pikhalau haina lautrok nagtingai da Hauzik thokliba lan ase kanana hawrakhibano kanana lan ngaglakpano kanana micham meeyam gi thawai kanki haibase Governor na mayek singna meeyam da thamlakadabane madu natraduna apipa wakhalon amada Governor na Khutlai pikhalakadabani haiba ase Yaba ngamloi haina mahakna phongdokhe Housing State asida oiriba political ge charangnaba asigi matangna palladuna mahakna makhatana hai Housing State asida PR thamjilakliba ase laukthokduna athubada lengak semgadabane ngasidi lamdam asigi mama sing tumina laithokpa matam natre mama oibi sing khwangchet laktuna icha singi thawai kangadabane ramdam asigi apunbugi saktam ngakadabane yetnaba singa lanthingnabada nupa sing yaudrabaso Meitei nupi singna iramdamgi damak thawaina pontha pigane Hanagumna ima singna mafam da phamduna Indian Army changba yaroi haibagi khongjang changsinsi haina magna makha takhe Aikoigi praja singna amadi ima ibel singna aikoi leiri noi chongthora u haidana icha isu singda sibaki dana chongthora kiba asigumba lalong ase Manipur government sung India government thon ba dugumba khulngakpa singni tholi ba khungakpa singsibu maram chadana phaba maram chadana puba haibase khoi sungya yaroi akoigi khungakpa mi sing chungpha phaba yaroi haibase Manipur gi mama obi singi amadi Manipur praja gi chap chaba arepa phirep ni haibase Manipur government amasung India government khangadabani Manipur government na aikoigi governor na numitareni gi manungda aikoigi khulakpa singdegi natrega Manipur praja degi khulai pukhalau haina haidri ngi mamangda kanana lan haurakpano kanana lan kapakpano kanana lan ngaki kanana thawai kanki Manipur government kankibra India government kankibra haibase chap chana khalakanda handak laiba governor na mayek sengna thamakadabani adu di natradana kaishu nataba amagi damakta khulai pukhalau gaina apikpa yam nemthaba thakta ngangapche koina yaba ngamde aduga loinana lan haureiba mi gi lamunne na haureiba mi santi oina leimina seba yadraba mi jingdudagi khulai phagatana nakoi amuhana tawba yaroi nungsi chanana layo haibadi ngamdraga icham chamna protection tawjariba aikoigi punsi pu kanjariba aikoigi lanthum bu kamjariba aikoigi ijat pu kanjariba icha isu singda attack torpa haibase Manipur gi mama oibi singna Manipur gi praja na yaba ngamde haibase governor masana kangadabani Paugi mifam aduda nupi samaski President Thokchom Ramanina hai Handak State asida PR thamjilaklaba machong khul ngakpa sing phabagi thawong ama chatharakliba se mama oibi singna yabang hamloi
Kuki sing micham miyamgi yum kai kaya mai thakiba amade micham kaya hatkiba ado thengnakiba amade apunbagi saktam ngakliba khul ngakpa sing phaba punba asi yaroi khul ngakpa kari dagi oirakibano Kuki sing na micham miyam hatpa amade mayum makai mai tharaktuna lan tarakpadagi khul ngakpa sing asi maraibak maramdam kanna pathorakpane Manipur gi lengak athuba matamda semtuna state asidagi PR lothokadabane lamdam asida leiriba ima sing punna hauduna icha sing kanduna iramdam ase ngaknaba thodang lominarasi haina mangna makha takhe Khun ngakpa kai do dai thorak pa do karigi tabak da thorak pa do laibak sigi moina kuki da mai thaba ira horak pa ai khoi mi thaba dai gi khun ngakpa thorak pa natra khun ngakpa phaba choya ya roi Manipur gi gor mai athuba ma tam da semja lo karigi phun mandra adu nai da lai no athuba ma tam da gor me sem ya haraga ai khoi gi lamdam ma sibo ngang na ba aduga karigumba ngak pangam da ga ji akhun piar thamba ya roi athuba ma tam da pho numit tare ne da khulai tha doi do kari no moi ka do mo thorak pa no thorai ba mi hat pa yum mai tha ba angang mi hat pa kuki da di tau traga ai khoi da tau ba ya roi lamda ma sila lai ri ba lo jing la ya da lai ri ba ima I bien sing puna mak she akhoi punna howin ala ka lamda ma she ima mayam na ai khoi lamda mi sha issue ka lau ji akhoi sha issue thorai she ai khoi ki da ba kan ma thorak pa ni sarakan na parikha taw ro hai je maya phari sira angang parikha taw ba kada la ya ta to ri kada la karam ba wa khan ta to ri ma she mo na khan bi o sarakan su khan bi o gor me khan bi o lai ba gor me ji so khoi ki awa ba si mo na khan bi o mai ni hai ga no mayang wi wa so ta bi o